Ingdeng treket home lamet guru longkam teron karliarni karbi lamet ame domo kakarua tompenta katiki mudu na birta nangde. Penibusik ni paring kora serke parani lamet guru longkam teron karliarni karbi lamet ame domo kakarua tompen paterpi ponsi domo kaka hitia longkedo lamet guru longkam teron na kumlina long mirapu milur methe kai ponsi katiki muasai dengpong. Usik inkoira sirkep mingkan suri ginira inkoira ke tomarni lake kado kaweta kinido lamet puru longkam teron karli arnido alangli suri ginira ke paningkan usik inkoira sirkep ami cewoi pen lakha dam lutang te pinian bangke ingkan rike thom ke chokal yak ni lo kadok weta chini lo haru kresir kebra herok herepua cheklo inkoira heroksi arni hen lo karbi lameda mai amahang ke pathegan ingkan lo arni lo lapen halaso amai along pensi keceng sih kargila mera mai amai tu gimana bang lo longkam teron hen lo rasi alangli ke klem ke dam kecu kijun amang amun kado kawianta alangli bangke kadi alam maki pacanang kadi alam met pacanang lapua panti alangli bangke apor cipi pon pame lasi alangli kacepadu kajoini armisi kabila metamai amahang patheksi ini armiana bangke karbila metamai ta pirthia thak karbi alam ta pardap dunang pawirwe pinra kaikia mata aku koson manonta padu bomnang ku kematha joini sinon antai karbila meta maya tum kacepaduk pen ajok non anta wirwedelo lasi ilitum pinpur dam nangi pini ilitum longkam terona pan kaciki modam nangkok labangke alangli kaya lamet alam jong parman kacepaduk ajonilo alangli kayang bong ilitum langdam lutang ke thek dam longgi kado kawe pat dikebra isi alu tok tekang. Denarong Penrajibe report Card News.